Hawwe dir en schönes Widersatz zu Icarus. Mir san grad erst einegange. Un jetzt schaue mer mal, die Woch hat's nur, also beziehungsweise letzte Woch hat's nur Bugfix gegeben am Freitag. Die letzten Missions im Ding. In Styx. Die, was angekündigt gehabt haben. Un jetzt schaue mer mal kurz eini. Aha, okay. Ah, das sind Erkundungsdinge? Na. Alcazar, ballistisch. Okay. Interessant, wie sie diesmal das aufgebaut haben, ne? Ich weiß immer noch nicht, ob mer das so allein machen sollten. Aber ich glaub, mir gehen jetzt mal in das rein. You know, I've got a job for you. Ich glaub, das machen mer. So, oh ja, 200 Exotics. Ui. Wenn das einfach ist, dann kann man das ja öfter machen für 200 Exotics, Alter. Das ist ein Witz, Alter. Einen Autarken ausrüsten. Ich glaub, das ist ein bissel Arbeit, aber wir sehen uns unten. Ja, jetzt laber doch nicht so viel. 'Cause without this, their plans are screwed. Mission date is on your HUD. Mir sind auf alle Fälle unten angekommen. Und mir ist grad erst wieder eingefallen, so, ach ja, die Wüsten da, das ist ja so Sandwurmbiom. Home Sweet Home vom Sandwurm. Der freut sich bestimmt, dass mer da haben. Die alte Wursthaut. Ja. Ich glaub, da ist er schon fast so, das wird jetzt eigentlich fast alles schon freigeschalten haben, mehr oder weniger. Dass du einfach schon mal überleben kannst und dass du schon Sauerstoff und so hast, aber ganz ehrlich, ich hab nicht so viel Exotics und ich farm ja auch nicht die ganze Zeit Exotics. Ich darf's machen, wenn ich nicht allein spielen darf. Also wenn sich irgendjemand bereit erklären will, mit mir ab und zu zum Spielen, schreibt es mal gern mal rein unten, meldet euch bei mir. Ich lese jeden Kommentar. Also, wenn mer viben, können mer das gern machen, aber also ich glaub nicht, dass da was abgibt. Scheiße, jetzt ist da so ein Kackviech. Ich hab noch nix. Shit. Shitty. Ich hab da noch gar nix. Styx. So, Herstellung. Hey, ist ja noch fast Nacht, Alter. Was ist mit der los eigentlich? Nur eher ist nicht gegangen, nur später ist nicht gegangen, oder? Nur später ist nicht gegangen. Ja, mir sehen, die nehmen wir jetzt mal schnell mit. Aber ich glaub, wir sehen uns jetzt dann gleich nochmal, wenn wir unten haben, am Spot, weil da haben wir noch genug zum da haben. Ja, also, bis gleich. So, jetzt sind wir gleich dort bei der Insel. Schwimmen wir schnell durchs Wasser. Und schauen wir mal, was wir bauen müssen. Bin mal gespannt. Miau. So, oh, Solarkollektor. Okay. Wasserpumpe, Chemiebank, elektrischer Kompostor, Küchenfläche, Kühlschrank, Materialverarbeiter, Biospritofen. Aha, also einiges. Einiges, einiges. Dann werden wir erstmal da ein bissel Holz hacken. Dann werden wir einiges an Holz farmen müssen. Dem her. Und Holz, immer ein Eisen. Müssen wir einiges an Eisen farmen. Aber das werde ich wahrscheinlich skippen. Denk ich mal. Also, obwohl, na, skippen ma, glaab ich, net. Mache ma einfach mal mitenanner mal wieder. Haben ma eh schon lang nimmer gemacht. Ja, wieder so e kleines Farming-Folg, Alter. Für die Ding braucht ma die Zimmermannsbank und groß Haus wird's diesmal. Okay. Großes Haus wird es diesmal. Bam, bam. Okay. Herscht die Lung. Gleich mal so. Ja, braucht ma nochmal aa. Okay. Oh, do braucht ma nochmal. Braucht ma nochmal. Bam, bam, bam. So. Dann gehn ma mal auf die Wände. Also, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eine, sechs. Vier sollten noch lange. So und so. So und so. Dann. Der geht drauf. Dann werden ma vielleicht sogar Stor bauen dann außen. Dass ma so e Außending mit Stor haben. Aber braucht ma erst mal noch Holz. Aber jetzt werden ma erst mal unsern Ofe, unser Lagerfeuer aufstellen. Weil daher, dann haben ma schon mal Essen und so. Wo ma uns nimmer drum scheißen müssen. Okay. Bam. Den kenne ma eini do. Haben ma das schon mal. Deploy. Dann das. Kenne ma noch eemol mache, net, gell? Nee. Oder einen haben ma noch. Okay. Okay, okay, okay. Was is do am Rumschwimme? Cool. Richtig cool. Richtig cool. Und so, das is der neie Eisbär is das. Den haben se das so stark gemacht, das Krokodil, dass du es einfach nicht gescheit killen kannst. Sticks fehlen. Ah, okay. Stickies fehlen. Bam, bam. Bams, bams, bamsali, bamsadu, bamsadum. Okay. Was, des brauchen mer. Des brauchen mer. Dann nemmen mer die Tür do hin. Dann kennen mer des machen, ne? Genau. Was brauchen mer jetzt für die Steindings do? Brauchen mer natürlich Eisen. Ja, wenn mer jetzt dann erscht mol demnächst noch in de Höhle schauen un dann schauen mer weiter. Ja, ja, ja. Schauen mer do mol. Nein, des is ebbes, des werd ich ja net so ganz gut verstehen. Okay. Dann dad ich mol sagen, mir sehn uns gleich nochmol. Ich mach en kurzen Cut un dann tun mer e paar Sachen zammenfarmen noch, was mer noch brauchen. Werkbänke brauchen, wisst ihr, noch in de Höhle schauen. Uh, so wie, also bis gleich. So, mir haben jetzt grad noch am Eisen schmelzen. Bam, bam, halt, brauchen mer gar net. Machen mer einfach so. Dann nehmen mer uns die, dun mer die austauschen. Un dann gehn mer erscht mol noch zum Pennen. Des werd schon. Oh ja, is schon. Is schon. Schlafen mer do schnell. Machen mer do wieder aus dabei. Obwohl, na, do haben mer doch sogar noch. Do haben mer sogar noch Fleisch. Dann lassen mer des einfach weiter kogeln. Dann schauen mer nochmol zur Höhle. Ich bau des do nochmol schnell. Farmen mer miteinanner mol noch e bissel Eisen. Ja, was möchtest denn du jetzt von mir, Alter? Was möchtest denn du jetzt von mir? Inventar, Consume, Consume. Un nochmol. So, jetzt. Jetzt haben mer Zeig für e Zweierhöhle. E T1-Höhle. Da es noch koi Interactive Map gibt. Shit. Zeig grad gemacht. Was jetzt gewesen? Halt, falsche Tasten. Entschuldigung, Entschuldigung. Mei Schuld. So. Jetzt kann ich wieder net owwescrollen. Jetzt kann ich jetzt wieder net owwescrollen. Hä? Liegt des an de Aufnahmeding oder was? Ey, des macht null Sinn einfach. So, do is die Höhle. Also die erschte, was ich gefunden hab. Ich weiß nämlich net, ob do in de Näh noch ene is. Eventuell is do sogar noch mehr. Okay, schaut grad so aus, als dad do nimmer recht viel mehr Zeig kemmen. Des is schon mol gut. Nemmen mer des Eisen abbauen, was do drin is. Also ich dad jetzt mol sagen, wenn mer net auf Stahl müssen, gehn mer aa net auf Stahl. Von dem her nemmen mer einfach nur e bissel, des ganze Eisen, was do drin is, nemmen mer mit. Un e bissel Kohle. Un dann schauen mer, wie lang dass mer für den ganzen Zeig brauchen zum Bauen. Kühlschrank wollt ich sowieso schon lang mal ausprobieren. Fallt mir außerdem ach grad was ei. Eigentlich kann ich in der Wüsten, kann ich das do ein, oder? Und ich hab Sauerstoff net mitgenommen, cool. Das hab ich gar net realisiert. No. Okay. Dann schauen wir gleich, ob weiter unten noch eine ist. So. Bam, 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 bam. Okay. Da ist noch. Ich glaub, jetzt hab ich's komplett abgebaut. Aber uns geht's eh ums Eisen hauptsächlich, dass wir mehr Eisen haben. Ich glaub, dass wir später noch Kupfer brauchen für die anderen Sachen. Aber da haben wir dann genug Höhlen, glaub ich, bis wir das brauchen. Wir müssen jetzt dann eh erstmal wahrscheinlich die ganzen anderen, die zweite Bank müssen wir wahrscheinlich bauen. Dem her, da brauchen wir schon nochmal Eisen. Ja, für irgendwas Gold brauchen müssen wir auch noch Ding da. Schauen wir bloß, ob da nochmal Eisen drin ist. Ich glaub nämlich net. Nö. Dann schauen wir mal links ums Eck. Da so um. Ob da noch irgendwas ist. Weil wie gesagt, man kann's jetzt nicht wirklich erkennen auf der Karte, ob da was ist oder nicht. Wär cool, wenn man's erkennen kann, tut man aber nicht. Also eher unwahrscheinlich. Und jetzt kann ich schon wieder nimmer scrollen, das ist schon das Allerschöne. Was haben wir da? Oh lol. Kann man jetzt einfach umgehen. Ist natürlich interessant. Aber da schaut's auch noch nichts aus. Das ist sehr, sehr schade. Gehen wir mal da weiter. Ah, da können wir gar nicht weiter, okay. Ich denk, da können wir weitergehen. Schaut's auch nirgends nach einer Höhle aus. Servus, Christi. Gehen wir da mal ums Eck rein. Na, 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 na. Ey, ich weiß, wo wir sind. Da vorne ist auf alle Fälle die andere, die Eingangshöhle da. Da, wo man reinkommt. Da kann man noch schauen, wie geht's hier. Aber ich hoff mir da jetzt auch nicht so. Also ich tät schon mir gern mögen, dass man so Karten wieder hätt. Kommt jetzt schon wieder so ein Sandsturm. Ja, okay, dann können wir eh gar nicht drum rum. Dann geh ich zurück, schau, dass unser Haus nicht kaputt geht, und dann sehen wir uns morgen in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Oder lasst einen Kommentar da. Das mir ein bissel Feedback, war immer toll. Bis dahin, habe die Ehre, ciao, Kakao. Links oben geht's wie immer zum letzten Upload und links unten zur Icarus Playlist. Rechts geht's direkt zum Kanal. Und jetzt, ciao.